Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ni October shata 21 ya, Guptung da praw praw je 1 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap gaw October shata 21 ya shani KIO up hkang ginra ni rai nga ai, Uru ginwang ginjaw masat 6 dap dung ginra, Waimaw, Langse ginra de, nbungli hte bawm wa gap gasat ai lam nga ai re. October shata 21 ya shani, hkying 12 jan aten daram hta Waimaw, Lamyang mare grup yin de nbungli hte bawm mali lang wa jahkrat kau da ai sha n-ga, Shingyawng Byin mare kaw mung nbungli bawm lahkawng lang wa jahkrat ai hta, mung masha mare masum hkala hkrum ai hte gat seng mali hten za mat ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Matut nna KIO Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw ginra, Kata, Langse, Rapma, Dangde, Nabe, Shalangdam, Dahtu Zin, Mahku Sa ginra ni de mung nbungli bawm wa jahkrat ai lam nga ai rai nna, nbungli bawm madung wa jahkrat ai shara malawng gaw, nawku jawng shara ni re hpe mung sagawn chye lu ai. October shata 20 ya shana maga hkying 3 grup yin aten hta mung, Hkawng Lang Hpu ginra, Labu mare kaw Myen hpyen gumshan dap kawn, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw asak 70 jan re ai hpaw mi langai asak si sum mat ai lam nga ai re hpe mung chye lu ga ai. Myen hpyen gumshan dap ra lata poi galaw na aten ni wa sai majaw, laknak la raw malan hpung ni zing madu da lu sai ginra hkan ra lata poi galaw lu na matu shara shagu de hpyen n-gun jat, hpyen man shalaw nna, gasat gala majan shabyin ai lam mung tingnyang galaw nga ai re hte, mung mare masha ni nga ai mare kata, hpawng chyawm shara ni hkan hkrum mara nbungli bawm ni hte gap gasat ai lam ading ding galaw nga ai lam shi sawk mai jan salum shiga jaw da ai. Masat 6 dap dung ginra de Myen hpyen gumshan dap kawn October shata 21 ya jahpawt hkying 7 manit 55 AM aten daram hta, Myitkyina kawn rawt lung wa ai Y-12 nbungli hte masat lang da bat nna nbungli bawm 37 lang wa gap gasat jahkrat kau da ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshan dap kawn nbungli bawm wa jahkrat ai hta masha hkra hkala machyi hkrum ai lam n nga ai hte, dai ten Hpakan ginra kata gasat gala majan byin ai lam mung n nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw Hpakan ginra kata hpyen kasu hkawm ai lam, hpyen n-gun jat bang ai lam ni tingnyang naw galaw nga ai re. October shata 20 ya shani hkying 12 kaw nna hkying 12 manit 20 PM aten daram du hkra, Hpakan Mashi Kahtawng mare de Myen hpyen hpung ni hpyen n-gun jat lung wa ai hta, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn hkam bawm hte hkap kapaw bun nna, Myen hpyen maga na hkra hkala machyi hkrum ai majaw, bai htingnut mat wa ai re hte, Myen hpyen hpung ni kaw nna mung Hpakan Tamma Gawng kaw na laknak kaba gap karum ai lam ni nga ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Namdi Lambraw Yang Kanla Wunja buga hpung kata na, Hpyen Yen mung masha hpaw mi langai hpe October shata 21 ya jahpawt sengke hte nta wang kata na le wa ai ten gun rai htaw mawtaw kaba langai wa adawt nna asak si sum mat ai lam chye lu ai. Asak si sum mat ai hpaw mi jan, Mwi Hpu Tawm asak 67 ning rai nna, Tanai Lido lam ntsa na, Kumsai Yang mare kaw na re hte ya ten Namdi Lambraw Yang Hpyen Yen dabang kaw shanu nga ai re hpe chye lu ai. Mawdaw adawt hkrum ai majaw jan, Mwi Hpu Tawm hpe Namdi tsi rung de sa ai kaw asak si sum mat ai re hte, adawt ai mawdaw la hpe gaw Namdi Myen hpyen gumshan dap palik ni kaw nna hkang zing sawk jep nga ai lam sinna shi shiga jaw da ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw Laksan Pangwa mare Hpa-awn Komiti kaw nna woi awn galaw ai mung shawa zinlum Gawding Ninggang kashun shingjawng lamang hpe October shata 20 ya shani galaw ai lam chye lu ai. Ginsu shingjawng lamang hpe October shata 8 ya shani kaw nna hpang ai re hte num, la, Gawdin Ninggang kashun ginsup hta Laksan Pangwa up hkang gaiwang kata Pangwa mare lawk shagu na mung shawa ni hte magam gun ni, Chyangyin Hku ninghtawn kata na mung shawa ni hte magam gun ni shang lawm ai lam chye lu ai. Ya na zawn, Gawdin ginsup lamang galaw ai lam gaw Laksan Pangwa mare kata na mung shawa ni langai hte langai myit hkrum ai hte hkamja lam lu na matu, mung shawa ni KIO a lam hpe grau chye na wa nna, ra ai magam bungli lam ni hpe jawm galaw lu na matu re lam, Laksan Pangwa mare up hkang komiti amu madu, salang kaba Mading Hkaw Ying ya na zawn tsun ai. Shingjawng woi zinlum, Gawdin shingjawng woi galaw ai a marang e, mung shawa ni myit su myit rawt nga na matu rai nga ai. Rai nna, hkamja lam, langai hte langai kahkyin gumdin lam lu na matu mung rai nga ai law, nang KIO asuya magam gun ni hte mung shawa ni hka hte nga zawn rai na, hku hku hkau hkau, pru pru shang shang rai lu na matu mung rai nga. Pangwa mare kata ndai zawn mung shawa ni hpe zinlum ai hku nna, ginsup shingjawng lamang sha n-ga, hkamja ze let ai mung shawa ni rai nga na matu ginsup lamang ni law law hpe mung matut nna, woi awn galaw na masing ni nga ai hpe shi sawk Mai Jang Salum tang madun da ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.